Buatlah campuran warna pelangi. Ambil selembar kartu dengan 3 lubang yang bisa ditumpang tindih. Letakkan lem ke jendela dan tempelkan kertas transparan berwarna-warni. Sekarang, mixer warna siap. Ketika jendela biru ditutup pada jendela kuning, akan terlihat warna hijau. Jika jendela biru diletakkan di atas jendela merah, akan terlihat warna ungu. Dan jika jendela kuning diletakkan di atas jendela merah, akan terlihat warna jingga. Untuk membuat lampu disco berwarna, kita menggunakan 2 kartu dengan jendela warna seperti sebelumnya. Lampirkannya dengan bantuan pin. Sekarang pergi keluar. Tahan 1 disk dan memutar yang lain untuk melihat pola pelangi warna-warni.